Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Коронавирус уз зэрыцӏалэр къызыпкърыхьахэм я бжыгъэм хэхъуэн щӏидзэжащ. Абы къыдэкӏуэу вакцинэ псалъэр махуэ къэс, дакъикъэ къэс къапсэлъ ӏуэхугъуэу ди гъащӏэм къыхыхьащ. Ар езымыгъэщӏар и зэхуэдитӏым куэдкӏэ блокӏ. Нэхъыжьхэм я процент блыщӏыр вакцинэ ящӏауэ гъэмахуэм ирихьэлӏэн хуеяти, ари зэфӏэкӏакъым. Апхуэдэу зыми щымыхъумауэ индийскэ штаммыр къежьауэ, къэралыр щыгъэтыжауэ Хьэбэз районым и къуажэхэми дэтщ. Июлым и зым къыщегъэжьауэ ковидыр хьэлъэу зыпкърыхьа цӏыхухэм я узыншагъэм и щӏэплъыкӏыныгъэр щӏидзэнущ Урысей Федерацэм и Правительствэм и унафэкӏэ. Абы и къэухьым къриубыдэу сом миллиардищэ къыхуаутӏыпщынущ. Ахэм ирипсэлъащ ди корреспондент Къардэн Заремэрэ Хьэбэз сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Аминрэ. Темрезов Рашид Борисбеич решение къихьа июлым и кӏэм Джыгута госпиталыр къызэӏуахыжыну, июлым и щӏэдзапӏэм Хьэбэз госпиталыр къызэӏутхыжыну. Сыту жыпӏэмэ, къалэм дэт городская больницэм къыщызэӏуха госпиталыр уже июньым и кӏэхэм цӏыхур щӏэз хъуну. Абы дыхуэкӏуа, къыдгурыӏуурэ, ар зэрыхъунур жытӏурэ, врачхэр цӏыхухэм ялъэӏурэ, къэралым ди нэхъыщхьэ дыдэ Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин закъыхуигъазэурэ, фи щхьэ фыхъумэж, вакцинацэр фщӏы, жаӏэурэ. Арщхьэкӏэ апщыгъуэми жысӏа иджыстуи жызоӏэ, телефоным, инстаграмым итымрэ фейсбукым итымрэ цӏыхум ятхыр нэхъ я фӏэщ мэхъу къекӏуэкӏым нэхърэ. Иджыри зэ зыфхузогъазэри жызоӏэ, ахуэдэу а вакцинацэр мыхъумэ, хамэ къэралхэм я населением и нэхъыбэр щхьэ уже вакцинировать ящӏыфа. Очрэ цӏыхухэр щыту вакцинировать ящӏа. Израилым вообще цӏыху яӏэр яуха вакцинировать ящӏын иджы подросткэхэм нэса 18 лет хъухьэм. Америкэм апхуэдэ къабзэу уже почти яух. Дэ, сэ сщӏэрэ, хьэблэм жаӏар нэхъ къыдощтэ, врачым жиӏэм нэхъри, вот узыр къыдэкӏуеижын щӏидза. Нэхъ узгъэгузавэр лӏо, цӏыхухэр мыхьэлъэ ӏейуэ сымаджэми, псынщӏэурэ сымаджэ мэхъухэр. Япэм тхьэмахуэ, Нэхъ псынщӏэу зэроцӏалэ нэхъ псынщӏэу зэроцӏалэм къинэмыщӏа езы узри нэхъ псынщӏэу къожьэ. Япэм цӏыхур махуищ, плӏы, тху тӏэкӏу моу настроенэншэу, моуэ тӏэкӏу гукъыдэжыншэу щытар, тхьэмахуэ дэкӏауэ температурэ къищтэти, адэкӏэ уже и ӏуэху зэтлъагъу. Иджы нобэ зэрыцӏэлэн зэхуэза иужькӏэ махуитӏ докӏри 38,9, 39 температурэ иӏэу цӏыхур къожьэ. То есть инкубационный период жыхуиӏэри нэхъ мащӏэ хъуа. Сыту жыпӏэмэ, Нэхъ щӏэх къоуалӏэ. Сыту жыпӏэмэ, уже штамм вирусэ щыӏэри пэмыщӏ япэм щыӏар, япэм щыӏари щыӏэщ, но свежий къыхыхьащ. Диспансеризацэр фӏыуэ цӏыхум къагурыӏуэу щытын хуей. Нэгъабэ усымэджа, мэгъэм усымэджа, мазэ мазитӏ текӏа, дахэ цӏыкӏум хуэдэу уи врачым дей кӏуэи. Дахэ цӏыкӏум хуэдэу щӏэн хуейр щӏэ, анализыр пӏрахыну, снимокыр ящӏыну. Укърахуэкӏыу мокӏэ кӏуэ, мыдкӏэ къакӏуэ, мыдрей апхуэдэ ӏуэху щыӏэкъым. Дэр хуэдэу, мы Хьэбэз больницэм хуэдэу зэтегъэпсыхьауэ ди республикэм щыӏэр зырызщ. Сыту жыпӏэмэ, анализу зыхуейри, обследованию зыхуейри къапщтэу щытмэ, мы постановление 927 итыр, зы жыпӏи цӏыхур дымыгъакӏуэу дощӏыфыр. Вот нэхъ район цӏыкӏухэм, Абазэ районым, Адыгэ-Хьэблэ районым сытым компьютерная томографие щахуэмыщӏкӏэ цӏыхур городым ягъэкӏуэн хуей мэхъу, зыгуэрэ ящӏэн хуей мэхъу, цӏыхум и ӏуэху зэра... Ахуэ псалъэм папщӏэ. Дэ апхуэдэ щхьэусыгъуи диӏэкъым, апхуэди дыхэткъым. Цӏыхур Ботэщей щыщ, дахэ цӏыкӏуу и врачым дей кӏуа, врачыр къеплъа, къигъакӏуэри лъы къащта, снимокыр ящӏа. Снимок тщӏам и лёгкэр тынш, нормально, узыншэ. Адэкӏэ зыри хуейкъыми, всё, цӏыхур и ӏуэху елъагъуж, адэкӏэ тыншу мэпсэу. Снимок тщӏа, анализхэр къэтщта, ныкъусаныгъэ тлъагъурэ, компьютерная томографие дощӏ. Тщӏам лёгкэм более 60% фиброз сыт къигъэлъагъуэмэ, то есть лёгкэм тыншу жьы имышэмэ, ар уже дахэ цӏыкӏуу реабилитацэ дгъэкӏуэн хуейуэ ди пщэ илъщи, реабилитацэ догъакӏуэри, реабилитировать дощӏыр. Али-Бэрдыкъуэ къуажэм дэс Къущхьэ Инус пхъэщхьэмыщхьэ къызыпыкӏэ жыгыщӏэ къигъэкӏхэмкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым къыщымынэу хэгъэгу куэдым цӏэрыӏуэ щыхъуащ. Мы гъэм абы япэу мэракӏуэ ӏэрысэ къигъэкӏын щӏидзати, ари хуабжьу фӏыуэ къехъулӏащ. Девгъэплъ абы теухуауэ. Илъэсипщӏым щӏигъуауэ жыг гъэкӏыным дихьэха Али-Бэрдыкъуэ дэс Къущхьэ Инус еш имыщӏэу, махуэ къэс гупсысэщӏэхэр хигъахъуэурэ и ӏуэхур ирегъэфӏакӏуэр. Хэт и фӏэщ хъун нобэ ар зэлэжь щӏыгу гектар бжыгъэр нэгъабэ накъыгъэ мазэм Зеленчук районым и деж къыщищэхужауэ. А зэман кӏэщӏым къриубыдэу абы и губгъуэр гъущӏ хъаркӏэ къихухьащ, пхъэщхьэмыщхьэ къызыпыкӏэ жыгыщӏэ цӏыкӏухэр мин бжыгъэу къегъэкӏ. Мы гъэм япэ дыдэ мэракӏуэ ӏэрысэ хисащ технологиещӏэхэр къигъэсэбэпурэ. Мы гъэм япэрей илъэсти, ӏейуэ къызитакъым. Япэрауэ качествэ иӏэт, етӏуанэрауэ ӏэфӏт, зыри къамыгъанэу ящэхуу апхуэдэу. Къыщӏэтчым ежьэхэу цӏыхухэр зэхэту апхуэдэу тщащ мы гъэм. Гугъукъым къызэрызгурыӏуамкӏэ мы ди щӏыпӏэм дей къыщыбгъэкӏыну ара? Ди щӏыпӏэм дей мыгугъур сыт? Мыбы капельнэ пщӏыуэ, мыбы щӏэбгъэлъадэу, мыдкӏэ пленкэри телъу. Ахэр псори технологиещ, жэши махуи уелэжьын хуей, мыгугъу иӏэкъым. Мыгугъуу ауэ сытми зыри къэкӏынукъым мыбы. Аращи, мыбы мелуан бжыгъэ хыболъхьэри бощӏ. Иужькӏэ илъэситӏ, илъэсищым къыдитым елъытакӏэ адэкӏэ дрикӏуэну. Илъэс къэскӏэ гектар, гектаритӏ щӏызгъуурэ щытыну, и ныкъуэр хэсхыжмэ, и ныкъуэр хэслъхьэурэ. Ара клубникэм и ӏуэхур. Къущхьэ Инус зэрыжиӏэмкӏэ, абы хисэ къэкӏыгъэхэр я фӏагъкӏэ дуней псом щыцӏэрыӏуэхэщ. Мэракӏуэ ӏэрысэхэр сорт бжыгъэ мэхъу, ахэр Италием, Америкэм, нэгъуэщӏ къэралхэм къыщагъэщӏауэ ди щӏыналъэм фӏыуэ къыщыкӏхэращ. Абы и мэракӏуэ ӏэрысэм и хъыбарыр зэрыхэгъэгуу щыӏуащи, цӏыхухэр губгъуэм къакӏуэурэ ящэху. Приехали за такой красивой клубникой. И знаете, хочется сказать вот огромное, огромное спасибо и низкий поклон вот таким людям, которые делают для нашей республики вот такое замечательное, благородное дело. Когда у нас было столько клубники? Вот прям душа радуется. Кто-то вот из наших тоже здесь был и нам подсказал. И вот мы едем, едем, ну где ж поля, где поля? И вот нашли. И очень благодарны. Мэракӏуэ ӏэрысэм къыдэкӏуэу мы гъэм мыбдеж щыхалъхьащ мамкъутри, урысыбзэкӏэ малинэ жыхуэтӏэращ. Абы и бжыгъэр минищрэ ныкъуэрэ мэхъу. Ахэри Испанием, Португалием кърашахэщ, къызэрагъэгугъамкӏи мамкъутыр ину, мэ дахэ къыпихыу ӏэфӏу щытынущ. Мыӏэрысэри, кхъужьри, черешнери, вишнери, шэдыгъу, нтӏэ, псом хуэдэри къызогъэкӏ сэ. Нэхъыфӏ дыдэу щыӏэ сортхэр къесхьэлӏауэ сощӏ. Дэнкӏэ къикӏами, вот, къапщтэмэ, итальянскэу моди къызогъэкӏ, японскэ фуджи зэщымыщу сортитӏ-щы къызогъэкӏ. Мыдкӏэ щыӏэхэр иджы щӏэуэ къежьауэ малиновэ Айдаред, малиновэ Флоринэ жоуэ къежьахэм хуэдэу апхуэдэу мин бжыгъэ хэслъхьа мыбдежым. Къапщтэмэ, 100 тысячым нэскӏэ зы илъэсым саженцу къызогъэкӏри реализовать сощӏ. Черешню сортий хэслъхьа. Мы ӏуэхум зэрелэжьрэ Къущхьэ Инус и цӏэр дэнэкӏи фӏыуэ игъэӏуащ. Абы и хъызмэтым къыщигъэкӏ жыгыщӏэ цӏыкӏухэр мин бжыгъэкӏэ Дагъыстанми, Осетиеми, Къэбэрдей-Балъкъэрми, нэгъуэщӏ хэгъэгухэми ящэху. Атӏэ абы и къэкӏыгъэхэм Ростов, Краснодар дэт мэкъумэш институтхэм и ӏэщӏагъэрылажьэхэр къригъэблагъэурэ йолэжьхэр, лъабжьэхэм жыгыщӏэхэр дагъакӏэр. Абы я чэнджэщым щӏэдэӏухэурэ хъызмэтым щылажьэ бзылъхугъэхэми зрагъэсауэ мы ӏуэхум фӏыуэ хозагъэхэр. Мы дыщӏэхэр Къущхьэ Инус и фӏыщӏэкӏэрэ зедгъэса къыджиӏэурэ, нэгъабэ лъандэрэ дыкъэкӏуауэ долажьэхэри. Хъу мэшэлыхь, мис, и лэжьыгъэри къохъулӏэ. Мес, мобыкӏэ мэракӏуэ ӏудохыж. Адрей щӏы мэракӏуэри хьэлэмэтщ. Ари мэбагъуэ, мис, жыг цӏыкӏухэри фӏы дыдэу къехъулӏауэ. Зи нэр игъэгуфӏу, гур игъэгуфӏу щӏыпӏэ хьэлэмэт елэжь. Къущхьэ Инус жыгыщӏэ къэгъэкӏыным апхуэдизкӏэ зыӏэпишащи, и щӏэныгъэм хигъахъуэурэ щытщ. Илъэс бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, езым кхъужь лӏэужьыгъуэ къигъэкӏауэ, шэрджэс кхъужь фӏищын и мураду иужь итщ. Зы махуэкӏэ пщӏыуэ щыткъым, абы ӏуэху пылъщ. Абы илъэсищкӏэ. Наблюдать ящӏу сортовой участокым иту. Иджысту аграрный институтыр Краснодар абы адыгей бзылъхугъи щыӏэу къыздэӏэпыкъуу. Иджы мы илъэсым авторское свидетельство получать тщӏымэ, итӏанэ уже пщэи хъуну икӏи дахэщ, икӏи гъэщӏэгъуэнщ. И ӏэфӏри ӏэфӏу мыдрей мыстхэм хуэдэу щыткъым, езым и и ӏэфӏ иӏэжу щытщ, зыми имыӏэ ӏэфӏу. И сурэткӏи апхуэдэу дахэуи щытщ. Сытми абы и ӏуэхур къызэтебгъэувыӏакъым, ара? Ар къэзмыгъэувыӏауэ солэжь, ауэ абы зэман хуей и кӏэм нэбгъэсын щхьэкӏэ. Жыгхэр сиӏэщ къэзгъэкӏауэ, щитӏ-щищ къэзгъэкӏагъэху мыбдежым сиӏэщ ар. Абы щыщу, да, ар хуабжьу икӏи гъэщӏэгъуэнщ икӏи ӏэфӏщ. Дяпэкӏэ деплъын зэрыхъум, Алыхьым жиӏэмэ. Жыг хадэ гъэкӏынымкӏэ Инус сыт хуэдэ щэхухэр ищӏэми и чэнджэщхэмкӏэ цӏыхухэм ядогуашэр. Абы къызэрилъытэмкӏэ, къуажэдэсхэм я хадэхэр ямыгъэхьэулейуэ жыг къэгъэкӏыным зратын хуейщ. Атӏэ, фӏыуэ уелэжьмэ, абы къыпыкӏэ пхъэщхьэмыщхьэхэм унагъуэм яшхыни, сом гуэри къызыщӏэпхыни къыпхуихьынущ. Кушпэ Маринэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущ, иужьым ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Фискер. Лыжи у печки стоят, Гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукске, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебердиге дейин газ быргыланы тартып кошар мурат бардыр. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Нула районында яңы социаллык манелиги болгон мекандардын курулуусу башталмак. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агаӡааҭрақәа рыҵа ибзиахара аҟазла, егьи амҩақәа рҟашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны ее установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22 04 75 22 05 47. Июлым и блым еджапӏэхэм щызэхэт лагерхэм лэжьэн щӏадзащ. Куэшхьэблэ гимназием игъэлажьэм и махуэр къызэрыщӏидзэм кӏэлъыплъащ ди тезых гупыр. Пщэдджыжьым сабийхэр еджапӏэ пщӏантӏэм къызэрыдэбакъуэу псом япэу зарядкэм мэув. Зарядкэ нэужьым псори зэгъусэу пщэдджыжьышхэм макӏуэ, тхъукӏэ зэӏыха кашэмрэ щӏакхъуэ щабэмрэ компот трафыхьыжри, джэгуным пащэж. Хэт усэ къеджэн зыжесӏахэм къахэкӏащ зы гуп цӏыкӏу. Пщэдджыжь дыгъэр къыкъуэмыкӏыу Хъалид цӏыкӏур къэтэджащ. Щхьэ жыхуаӏэри къэмыкӏыу псы щӏыӏэкӏи зитхьэщӏащ. И анэм шхыныр игъэхуабэу и дэс псори щӏиджыкӏащ. И тхылъылъэр ӏэдэж ищӏри ӏэдэб иӏэу школым кӏуащ. Цӏу-цӏу-цӏу, джэджьей цӏыкӏухэр къуртым сӏыгъщ. Цӏу-цӏу-цӏу, джэджьей цӏыкӏухэр тӏощӏым сӏыгъщ. Цӏу-цӏу-цӏу, мамэ жиӏэр тӏу емыщӏ. Цӏу-цӏу-цӏу, икӏи мамэ арэзыщ. Бемырзэ Мухьэдин лъэӏу, адыгэ лъэпкъым и ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏ, адыгэ анэм и зэшбын гъуэзэджэ. Фэ адэжь хэкум вагъуэу фыщылыд, фыкъэзылъагъухэр къывэхъуапсэу бзий зэкӏэ. Дызгъэгуфӏэ май махуэшхуэ, къос сэламыр гуапэу дих, лъэпкъыу щыӏэр зэлъыкъуэту зэрыхъуахъуэри зэхэх. Къуалэбзухэр зэдэусэу, псы зыӏутри уогъэчэф. Дэ цӏыхубэхэр дыпхуэгуфӏэу ныпхэр лъагэу пхудоӏэт, уэрэдыфӏхэр пхудоус. Махуэр зэхуэмыдэу зэрызэхагъэувэным пылъщ гъэсакӏуэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ. Усэ къеджэным нэмыщӏ къафэхэри куэду хэтщ я махуэм. Нобэ екӏуэкӏыну ӏуэхугъуэхэм ящыщщ спектакль цӏыкӏури. Джэд уэгуш цӏыкӏум теухуа урыс таурыхъым къытещӏыкӏар нобэ ягъэхьэзыращ Иуан Динарэ и нэӏэ щӏэту. Нэхъыбэ дыдэу ягу ирихьа теплъэгъуэт джэд дыдэр утыкум къыщрахьар. Спектакль гуэрхэр къыдогъэлъагъуэ, зыгуэрхэр дощӏэ, качеляхэм дотӏысхьэ, доджэгу. Псори сигу ирохь и кӏэм нэс щыӏэну зыгъэхьэзыр. Дэ дагъэджэгу, дыкъагъафэ, мультфильм дагъэплъ. Сэ псори сигу ирехь. Сэ лагерыр къызэрыщӏидзэрэ сыкъокӏуэ. Пщэдджыжьым дыкъыщыкӏуэкӏэ дэ мыдей зарядкэ дагъэщӏ, абы иужькӏэ дагъашхэ. Зэзэмызэ адыгэбзэ мультфильмхэм драгъэплъ. Итӏанэ дэ дызыхуейр дагъащӏэри, дэ ди классым дэ доджэгу. Фӏыуэ зэрагъашхэри фӏыуэ сигу ирохь. Сэ сыкъэкӏуэну сфӏэфӏщ. Сабий хыщӏым нэс къекӏуэлӏащ лагерым. Езым зэрыжаӏэращи, мыбдеж къыщекӏуэкӏ дэтхэнэ ӏуэхугъуэри хуабжьу ягу ирохь. Речевкэхэр жаӏэфу, маршым хэтыфу ирагъасэр. Сабий бынунагъуэшхуэхэм я сабийхэр, сабиищ-плӏы зиӏэхэм яйхэр япэщӏыкӏэ къыхыдохри, ахэм социальнэ дэӏэпыкъуныгъэкӏэ къэралым къыдигъэкӏа законымкӏэ сабийхэр къыдощтэ. Сабийхэр махуэм тӏэу догъашхэ, пщэдджыжьым, шэджагъуэм. Хуабжьу сабийхэм ягу ирохь зэрагъэпсэхур, воспитательхэри хуабжьу якӏэлъоплъ, япылъхэщ. Джэгукӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэр ирагъэцӏыху, къагъафэхэ, экскурсие дошэ икӏи адэкӏи тшэнуху зыдогъэхьэзырри, Алыхьым жиӏэмэ, узыншэу илъэс мазэ махуэ тӏощӏрэ зырэкӏэ загъэпсэхунущ. Отрядхэр отрядищу гуэша, отряд къэс езым я галстук яӏэж, я эмблемэ яӏэж езыхэм ящӏыжауэ. Школым къыддэӏэпыкъуну Черкесск дэт педучилищэм, педколледжым щыщу хъыджэбз цӏыкӏитӏ къытхуагъэкӏуауэ хуабжьу нэгъэсауэ къыддоӏэпыкъухэ. Сабийхэр ягъэджэгу, зэмылӏэужьыгъуэ джэгухэр ирагъэцӏыху, къагъафэхэ, хуабжьу сабийхэм ягу ирихьа. Псом нэхъыщхьэращи, зыгъэпсэхугъуэ зэманыр ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэмкӏэ щыз ящӏу, сабийхэр арэзы зытехъуэм ягу ирихьым я псэр игъэгуфӏэу, абы къару къыхилъхьэу, узыншагъэ хигъахъуэу, я дэрэжэгъуэ къиӏэту зэманыр ягъэкӏуащ. Къардэн Заремэ, Шыбэгъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Абазэ районым япэ дыдэ шыгъэжапӏэ къыщызэӏуахащ. Ар здыщаухуар Апсыуа къуажэм и деж. Абы ехьэлӏа махуэщӏым кърагъэблэгъат Абхъазым, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Адыгэ Республикэм щыщ хьэщӏэхэр. Шыгъажэр зэрекӏуэкӏам теухуауэ девгъэплъ. Абазэ лъэпкъым и дежкӏэ къэхъуащӏэ телъыджэ щыхъуащ Апсыуа къыщызэӏуаха шыгъэжапӏэр. Махуэщӏым къеблэгъахэт нэрыбгэ щэ бжыгъэ. Шыгъэжапӏэр зыухуар Апсыуа дэс фермерхэу Лъыс Нэзымбийрэ Назиррэ. Къуажэ ӏэтащхьэ Кӏуж Анзори абы защӏигъэкъуащ. Мыбдеж япэу псалъэ зратар Апсыуа дэс нэхъыжь Лъыс Заудинщ. Къызэхуэсахэм абы къахуиӏуэтащ къуажэм и тхыдэмрэ абы и цӏэр зыгъэӏуа цӏыху цӏэрыӏуэхэмрэ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал ӏуэхузехьэхэм къабгъэдэкӏыу мыбдеж къыщыпсэлъахэщ ӏэтащхьэмрэ правительствэмрэ я администрацэм и унафэщӏ Уэз Мурат, Адыгэ-Хьэблэ районым и ӏэтащхьэ Дер Эдуард сымэ. Псалъэ гуапэхэри ягъэӏуащ Абхъазым шы спортымкӏэ и федерацэм и президент Шолумбэ Милор, Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ Абхъазым и лӏыхъужь шы ӏуэхум кууэ хэзыщӏыкӏ Егъэн Ибрэхьим сыми. Егъэным и гъусэу мы ӏуэхугъуэм кърагъэблэгъат Абхъаз зауэм хэта Налшык къикӏа гупыр. Къэбэрдейм дыкъикӏри дыкъэкӏуа, ди гуапэщ, мы ӏуэхугъуэ дахэщ. Мыпхуэдэ дахэ къомыр ди куэд диӏащэрэт, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, щӏалэхэм я пщӏэнтӏэпскӏэ, я гукъэкӏкӏэ ящӏащи, дахагъэрэ ӏэфӏагъэрэ куэд фиӏэну Тхьэм жиӏэ. Шы цӏэрыӏуэ куэд фиӏэну, куэд къыщыжэну Тхьэм жиӏэ. Шы псалъэм папщӏэ абазэхэмикӏ. Абазэшхэр, псалъэм папщӏэ, абазэхэми яӏэщ адыгэхэр. Зыри угуэш щыӏэкъым, псори фӏы и фӏыр фӏыжкӏэ къэщӏэрэщӏэжыну Тхьэм жиӏэ. Просим встать! Шыгъажэр ӏыхьэ бжыгъэкӏэ гуэшауэ щытащ. Урысеймрэ Къэрэшей-Шэрджэсым и гимнхэм щӏэту япэу утыкум итахэр абазэ къуажэхэм къикӏа шууейхэращ. Абы яужь шы зэдэжэхэр ирагъэжьащ. Ахэр Хэку зауэшхуэмрэ Абхъаз зауэмрэ хэкӏуэдахэм, Апсыуа къыдэкӏа цӏыху цӏэрыӏуэхэм я фэеплъу щытахэщ. Апхуэдэу метрэ минрэ щитӏрэ зи кӏыхьагъ шыгъажэм япэу къэсар Псыжьдэс Хъубий Вадик и шы Сабурщ. Вадик, илъэс дапщэ хъуа мис мы шы ӏуэхум зыпыщӏауэ зэрыщытрэ? Илъэсиплӏ хъуауэ шы сиӏэщ. Первый къэсхьа Сабур илъэситӏ хъуауэ сиӏэ. Полных три месяца тренировка ищӏа шым. Узэрыщыгугъауэ къыщӏэкӏа нобэрэ? Сто процентов цӏыху чыр къызэжэныр первый. Дэ иджы пять штук шыуэ шы дэгъуэ яхэта. Ахэм тӏэкӏу сомнение сиӏэт. Ну, мис къэзгъэлъэгъуа. А нобэ мис мы Сабурым къинэмыщӏауэ иджыри уиш хэтыну? Хьэуэ, парадым къэкӏуа си шыр, но къэжэнхэм яхэтыжкъым уже, зыра, мы зыра къэсхьар. Дауэ мы шым удихьэха хъуа къызгурыӏуакъым? Си ныбжьэгъу, си ныбжьэгъум шы иӏэти, къызитыжа зыш. Зыш къызитыжри апхуэдэурэ шесть штук шы сиӏэ иджы. Мыбдеж щрагъэкӏуэкӏащ метрэ минрэ щиплӏрэ, минрэ щийрэ, минитӏрэ щиплӏрэ зи кӏыхьагъ шы зэдэжэхэр. Текӏуахэм ахъшэ саугъэтыфӏхэр иратащ. Иужьрей шы зэдэжэм япэу къэса Абхъазым щыщ Ардзинбэ Тикин и шым Лада Гранта маршынэ къилъэщащ. Мы ӏуэхугъуэм и къызэгъэпэщакӏуэхэм иджы илъэс къэс шыгъажэхэр мыбдеж щрагъэкӏуэкӏын я мурадщ. Кушпэ Маринэ, Шыбокъуэ Мыхьэмэт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Майм и кӏэух махуэхэм Кипр хытӏыгум щыщыӏэ Лимассол къалэм деж самбэкӏэ Европэм и чемпион Пэпшу Азнаур зэрыщыхъуам и хъыбар фэдгъэщӏауэ щытащ. Арати, апхуэдэ щхьэӏэтыгъуэм гуфӏэгъуэ пшыхь къыпаӏэтащ бэнакӏуэ щӏалэр къыздэхъуа Куэшхьэблэ къуажэм дэт щӏэнхабзэм и унэ зэкӏужым и деж. А зэхыхьэм хэтащ ди тезых гупри. Пщыхьэщхьэхуэкӏуэм Куэшхьэблэ дэт щӏэнхабзэ унэм и пщӏантӏэр къызэщӏэушэт, къызэхуэсхэт нэхъыжьхэри, щӏалэгъуалэхэри, щӏэблэ нэхъыщӏэ цӏыкӏухэри, зэдэуэршэрхэу жылэдэсхэр зэхыхьэт. Псори зэхуэгуфӏэт я жылэм щыщ Пэпшу Азнаур илъэс пщыкӏуийм иту Европэм и чемпион зэрыхъуам жьыи щӏэи хуабжьу ирипагэу тепсэлъыхьырт. Арати, дыгъэр къухьэпӏэм хуеджэрэзэха къыщыпщыхъум техуэу лӏы гуп зы щӏалэщӏэ иша я пашэу къыӏухьащ. А гъуазэри Пэпшу Азнаурт. Уэ, си къуажэ дыщэ, уэ жылэ махуэ Тхьэшхуэм ищӏын, Тхьэм и фӏыгъэкӏэ, нобэ мы ди къуажэм къыхэкӏа, Пэпшухэ я лъэпкъым къыхэкӏа щӏалэ, Европэ псом самбэмкӏэ, бэнэкӏэмкӏэ япэ увыпӏэр къихьауэ къыдогъэблэгъэжри, хуэфащэ къызолъытэ сэ лӏыхъужьыбжьэ ди нэхъыжьхэ. Пэжкъэ? Айдэ, пшынауэ! Ар къыжеӏэри Мамыжь Хьэзрэт лӏыхъужьыбжьэр гуп къыӏухьам я нэхъыжьым иретыр. икӏи тхьэмадэр батырыбжьэм хуоӏубэр. Сытми нэхъыжьхэм я сэлам-чэламыр зэщӏыхьа нэужь къуажэдэс Пӏапшу ӏэуес мыр къыжиӏащ. Ди шынэхъыщӏэ Азынаур дигъэгуфӏа лъэпкъми къуажэу хъуам зэхэзыхауэ хэт дэсми, щымыгуфӏыкӏа дэсу къыщӏэкӏынкъым, даже областыр къэсщтэнщи, Алыхьым иджырикӏи нэхъри дригъэгуфӏэ, и насыпыр Алыхьым ятригъакӏуэ, дэнкӏэ мыкӏуэми. Абы иужь хьэщӏэхэри хэгъэрейхэри зэгъусэу щӏэнхабзэ унэм зэдыщӏохьэхэр икӏи псори зэхэтӏысыкӏа нэужь пшыхьыр езыгъэкӏуэкӏ Адэмокъуэ Ахьмэд и хэзыгъэгъуэзэ жыӏэм иужь псалъэ иретыр Хьэбэз куейм и ӏэтащхьэ Жу Тимур. Хьэбэз районыр нобэ и фӏыгъуэщ, и гуфӏэгъуэщ. Ди щӏалэ Куэшхьэблэ щыщым нобэ зэрылъэпкъыу и щхьэ ину иригъэлъагъужа, иӏэтащи, Пӏапшухэ я лъэпкъым Алыхьым куэдрэ мис модэ щӏалэ быдэ, щӏалэ гъэса, щӏалэ къабзэ кърит. Адрей лъэпкъхэми абым ядэплъейуэ, щӏалэгъуалэхэр ядэплъейуэ, адыгэ уей-уей жрагъэӏущэ, дуней псом зэпеуэныгъэм япэ увыпӏэр иубыдауэ иджы дыкъыщызэхуэскӏэ дыкъызэхуэсу. Куэшхьэблэ дыкъыдыхьэмэ гуфӏэгъуэкӏэ дызэхуэсу, куэдрэ Алыхьым дызэхигъэхьэхэ. Тхьэм фигъэпсэу ди нэхъыжьхэр нобэ къекӏуэлӏахэр. Европэм и чемпионыр зыгъасэхэу Пчелкин Вячеславрэ Абытӏэ Маратрэ абыхэм я гъэсэн Пӏапшу Азнаури я гъусэжу Хьэбэз муниципальнэ къэхъугъэм къыбгъэдэкӏ фӏыщӏэ тхылъхэри ӏэрылъхьэ яхуищӏащ. Мыбдежым занщӏэу къыжытӏэн хуейщ, гуфӏэгъуэ пшыхьым къызэхуэса псори нэплъэгъуэ дахэ ирагъахуэу Хьэбэз куейм щыщыӏэ щӏэнхабзэ къудамэм и лэжьакӏуэхэр жыджэру пшыхьым зэрыхэтар, уэрэд къафэкӏэ къахуэупсэхэу. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэу утыкум къохьэр Адыгэ-Хьэблэ куейм и ӏэтащхьэ Дер Эдуард икӏи Европэм и чемпион хъуа Пӏапшумрэ абы и гъэсакӏуэ Абытӏэ Маратрэ 1000 зырыз саугъэту яритри икӏи гуапэу яхъуэхъуа нэужь къыжриӏащ псори къазэрыщыгугъыр зэман куэд дамыгъэкӏыу дуней псом тепщэ щыхъунхэу. Пӏапшухэ я нэхъыжьыфӏ Ахьмэд и лъэпкъыр гуфӏэгъуэм зэрыхэтыр къыжеӏэри мыри къыдещӏыгъужыр. Нобэ дэ ди лъэпкърамэ, пщэдей адрейхэм я лъэпкъым къахэкӏыу. Нобэ ди хьэблэрамэ, пщэдей нэгъуэщӏ хьэблэм къыхэкӏыу. Нобэ ди къуажэрамэ, пщэдей нэгъуэщӏ къуажэм къыхэкӏыу. Текӏуэныгъэфӏкӏэрэ мис апхуэдэу спорт зэхьэзэхуэхэм.